Je t'aime d'un amour si joyeux et si tendre, ô toi qui me créa pour exalter le beau, que lorsqu'il sera temps d'éteindre le flambeau et de choisir la place où doit dormir la cendre, je dirai seulement « La terre est mon tombeau ». J'ai laissé de mon cœur dans toutes ces contrées, ici j'aimais les jours, là-bas j'aimais les nuits, et dans mon souvenir, comme au secret d'un puits, les faces aux beaux yeux autrefois rencontrées se mirent longuement pour tromper mes ennuis. Des paysages purs rêvent dans ma mémoire, comme un mirage étrange au sein des brumes d'or. Penchez-vous vers mon cœur, vous entendrez encore, dans ce monde lointain, une rumeur de foire, des bruits de va-et-vient et des sanglots de corps. Ce cœur tantôt bruyant et tantôt solitaire fut comme une cité fière de son jardin. Non, ami, approchez, donnez-moi votre main et surtout dites-moi, toute la douce terre, sûrement tu l'auras pour sépulcre demain. Elle n'a point d'amant qui te soit comparable, c'est toi qui nous as pris la douceur de l'aimer. Tu fus d'abord la graine, elle te fit germer. Et tu devins un lys sur ta fleur lamentable, avec quelle douceur elle se va fermer. Certes, certes, ami, bien avant ma venue, d'autres s'étaient nourris de la même ferveur, mais il n'est point d'esprit, mais il n'est point de cœur, qui sache mieux que moi chérir la mer, la nuit, l'orage, le soleil, la joie et la douleur. Si j'ai levé un temple à mon idolâtrie, afin d'y réunir tout ce qui me fut cher, son ombre couvrirait et la terre et la mer. Je n'ai point de maison, je n'ai point de patrie. L'univers seul a su combler mon cœur amer. J'aimais également toutes les créatures, et jamais je n'ai su morceler mon amour. J'ai vécu solitaire au sommet de ma tour, les yeux illuminés de visions futures. Ami de la nuit et confident du jour, j'écoutais battre au cœur compatissant des choses l'écho mystérieux de cet émoi divin qui me dévorait l'âme et déchirait le sein. Et quand je m'endormais sous mes paupières closes, le monde triste et beau ressuscitait soudain.